Kardom non malitum. Karbi Anglong along non ke ilitum kedo kethak sitame kachere ni kenangsot lo. Congress sorkar, ASDC asorkar, lapen non BJP asorkar nangklang-et ke ilitum Karbi Anglong arat atum kedo kethak kachere ni lake main point lake komat atum lo, so-arlo atum. So-arlo atum henlo kedo kethak kachere nangji kenangsot. Athe Karbi Anglong along Bihar akhei atum mate kechi kebe atum nangkepleng pu ajoine dak Karbi Anglong along ilitum non ke Karbi Anglong arat atum keso mate Karbi Anglong along animsopi atum kedo kethak kachere ni kenangsot an. Tangte labangso alam ta ilitum tram sinang, tangte video le pangcheng ponnon. To lalo, Congress sorkar damtanglo, damtanglo, lapen ASDC ta damtanglo, damtanglo, lapen non kejui dong lake BJP asorkar. Pulo tangte nanglitum kopi apotlo Karbi Anglong along so-arlo atum aphan bang akhei mate methang akhei kacholangrem, halake nanglitum ingsai dun un-elo ma, kangsai pasodak un-elo ma, lapen law and order lapen ingsai thekthelo ma? Lapusonsi nanglitum langding langding pu ma, lapen laputong kaita lang un bompo ma? Karbi Anglong mate CEM Tuliram Ronghang, alangli sitame non council kachari ningkan kepleng-et sitame alangli law and order lapen bang akhei aphan kangsai pon pasodak puke thekdun longlo pin nang. Lapen so-arlo atum aphan bang akhei kacholangrem, halata nanglitum kangsai pon pasodak thekthe. Iroi roi ni lote lapuson alam ke karjulonglo lapen media along sitame klanglepo. Jongsi klanglo pulo tangte nanglitum ingsai dunji, ingsai deta nep unpo, one day two day lote hatek bengpo, loplo. Lapuson kechokche, keklem kechokche abangphu aphan pulo tangte lake phasi sitame kipi nangji, neli ahin pen kamatha dam ateng te. Jongsi lapuson jongsi nanglitum klem pon un-e pulo tangte lake Karbi Anglong along ke lapusi chethang bom mate ingdang bompo. Lapuson athaksi nanglitum pilo Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ningkan kep krepho council charidet ta lapu-an nangjakong ave banali. Jongsi nangli lapuson klem thekthelo pulo tangte non MLA pen ke nanglitum sitame BJP asorkar atum sitame churi an er asonte mesenji. Kaprek atum dolang keklem thek atum, council kachari thek atum, halatum paklem lonang pulo tangte nanglitum kopi apotsi ningkan krepho ningkan kep council charidet mate BJP asorkar nanglitum aphan Karbi Anglong arat atum vote nangpidundet nangpahaidundet sitame nanglitum Karbi Anglong arat atum kesung atum aphan kopisi nanglitum kerapdun kapangkre avelo, lapen kelangdundetlo, lapen law and order pen kangsaidundetlo Karbi Anglong arat atum aphan mate Karbi Anglong arat animsopi atum kesung kepho along sitame nanglitum kangsaidundetlo. Lapuson athaksi non lom sitame social media along chethang pelilo. Kaita chethang avelo social media along ke apirthe si kethe dunglo mati ho. Bonsitame Karbi Anglong CEM ke kachelangdun nangji lake kenangsot. Methang khei jongsi ave pulote nanglitum sitame vote ke hai ponpe mate long ponpe. Lasi nanglitum sitame jongsi haiver nangji pulo tangte nanglitum sitame chematha pon-e. Methang Karbi hejat chelang nangji. BJP asorkar nangklanglo mate nanghailo pen ke ili Karbi Anglong sitame soisai ri asonsi thek pon longpit asonsi ilitum nonpu anta thek pon longverlo. Lapuson asi lahai ke pathek pon longleji aphan ke nanglitum council asor atum henlo. Bonsitame council asor atum ke chelangdunde mate chelangdunji, one day two day nep ponpo, phatek bengpo, ingtonko mate lo bom. Lapusonsi abangke kaphere dam avedetlo bang akhei atum sitame. Nanglitum council asor atum jongsi kangsai pon, athik pen ingsai ponpe pulo tangte Karbi Anglong along ke lapuson abimar ke nangklangverpo. Iroi iroi ni pen ephong mate chiklo jon ni pen ephong kaita nangklangverpo. Pulo tangte lahai ke ilitum chelang me-o ma? Lahai asai ke ilitum akaheno asai angse. Methang non ke bang akhei ke aphilo. Methang khei he yanam ta non ke lapuson akam klembomlo. Lasi council asor atum kopi apotlo kachelangdun kapangkre ave ke? Nelitum Karbi Anglong arat atum nanglitum aphan vote aphong aphong nangpahaidet, MP, MLA, MAC nangpahaidet an sitame nanglitum Karbi Anglong arat atum aphan mate Karbi Anglong animsopi atum aphan kachelangdun kapangkre ave kedokok kopi apotlo? Lasi don malitum kaita neli ke ningjeverlo BJP asorkar aphan. Vote piver nanglitum lapen pehaiver. Keklem kedam jongsi mesen pute pahai tame. Madu bangphu bangphi atum aphan sitame pahai tame. Jongsi keklem chokchedet pulo tangte lake madu bangphu bangphi atum sitame ingsai vekpo mate ningje vekpo. Lapuson athaksi madu bangphu bangphi atum sitame pu vekpo. Lasi nanglitum Karbi Anglong Council kachari atum chematha damtha. Nanglitum only vote longchot le kachehok nangji kali. Lapen nangmethang arpu dokok pule kachehok nangji. Nangmethang ke CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame left right ke kaita bodyguard ke doverlo. Nelitum Karbi Anglong arat atum mate Karbi Anglong arat animsopi atum sitame lapuson kaphere kedokoklo. Mate bang akhai lapuson kacholangre kedokoklo. Karbi Anglong arat animsopi atum abangke chinangji lapen nangli abangke chinangne puke komatsi kekroipo. Lapen nanglitum ke akethe keding atum abang cholongji, nelitum Karbi Anglong arat atum ke cholong nangne. Ke nelitum sitame rat atum sitame kroikre. Nangli abangke kaita aram, nelitum abangke keduk, lapuson ke nelitum ta kroi masi kroikre. Lalo lasi ilitum Karbi Anglong along bang akhai keche kebi aso atum dak nangkepleng ho bajane ilitum non ke ning dukpit khangjanglo. Athe ning dukpit mane ilitum Karbi animsopi atum aphan sitame bang akhai atum kacholangrem sitame non dopit ano social media along klang. Lasi ning dukpit ano lapuson abimar nangklang ke. Lasi labangso abimar kapavirji aphan pulo tangte lake komat atum lo. Non MLA pen ke ilitum rat atum si kapame nangpo. Komat bangphu bangphi si keklem ke athegi ma, hala aphansi ilitum vote pinangpo lapen candidate sitame ingvai pamesi ilitum pehai pon pame nangpo. Lasi BJP asorkar ke non ilitum theklong daklo. Kopisi keklem ma, kopisi kedam ma, kosonsi keklem kechok ma kechokche ma ke ilitum theklong daklo. Lapen Congress sorkar ahut ta lapuson lo. Lapen ASDC asorkar ahut ta lapuson lo. Komatsi keklem ahok ma, hala aphansi non ke ilitum vote pidun nangpo lapen pehai dun nangpo. Don marli atum. Jongsi nanglitum jongsi matha thethelang pulo tangte nangli ning kehanglo. Karbi Anglong arat animsopi atum thi aji ta nangkamlo. Jongsi nanglitum arju thekthe pulo tangte lapen BJP asorkar aphan pehai dun bomlang pulo tangte lapusi Karbi Anglong along ke nangdang bom mate labangso abimar ke kaiketa jodamasi un-elo. Lasi don marli atum Karbi Anglong arat atum ta matha damchet tha lapen neli ke kaiketa matha damverlo. Lapuson athaksi nanglitum ta matha dam pame pame tha. Non ke irui runi lote lapuson meglangno orlangno kachoklem ke nangklangverlo. Aphrang phrang ke keche kebi aso atum. Non ke keche kebi aso atum kalilo, methang Karbi hijan anta lapuson keklem non ke. Lasi nanglitum sitame lapuson ke chok-ik-elo, methang Karbi hijan ke lapuson abang ke chok-ik-detpo. Neli pen nangchoniri dam kangtung abang ke. Methang Karbi hijan abang ke lapuson klemkledet te akemeji. Kaprek kaprek asai dolang nanglitum kecholongji kecholongji aphan halahai klem damlo. Lasi don marli atum labang ke ning duk memelo. Methang Karbi hijan si meglangno kachoklem labang ke ning duklo. Don marli atum, lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame lapuson abang ke meglangno orlangno kachoklem abang ke ingtonkoksi akemeji. Athe methang khei hijan khei chinghon nangji. Lasi ilitum khei jongsi chinghonhe pute itum khei ke vilbompo. Hemprek kelongji ke aphilo. Jongsi ilitum kachingrum ave mate khei kachinghon thekthe, khei kachinghon jongsi thekthe mate kachingrum thekthe pulo tangte ilitum Karbi Anglong along ke hemprek aphrang sitame itum kelongji aphan ke hele vinglo. Lasi ilitum Karbi hijan ning isi pusinang lapen lapuson meglangno orlangno kachoklem abang ke ilitum sitame pini pen abang ke ingtonsinang. Athe Karbi Anglong Council kachari atum ke lahai ke nanglangdundelo. Abang ke kelangdunji pute kedamtang Sumila Ronghangpi ahut pensi nangkelangdunpo. Lapen non anke Sumila Ronghangpi thilo pen anke non anke penan bang 2030 ta kepleng thupo, bang akhei kacholangrem mate methang khei hijan kacholangrem ke dukpit anlo. Lapusonsi ilitum BJP asorkar aphan aphong aphong le ilitum vote pidun sitame lapuson asai ke alangtum law and order pen ingsai pon paso dak pen klemon pen mate attack sitame aningkan ningkan sitame kebeng pon puke ave lapen phasi kipi pon pusitame kethek onlong puke ave penang non pulang sitame. Lasi ilitum hala abang ke methang Karbi hijan si non ke labangso kangsai paso dak pen methang Karbi hijan si klem pon nangpo. Keklem pon ni lake non MLA ahut. Ilitum komat abangphu si candidate kemesen ma, aning kemesen ma, hala aphansi ilitum vote pidun nangpo, alanglisi klem ponpo. Ilitum Karbi Anglong along so-arlo atum kesung keboi ajoine. Lasi Karbi Anglong arat atum kadokave ta matha pon pame pame tha. So-arlo pen chenglok matha pon pame pame tha. Kesar kekri kebi kethi atum an sitame nangtum kachere nei kenangsot apot Karbi Anglong along kedo jongsi nanglitum ingthirjir pen do nangji pulo tangte nanglitum matha dennon. non MLA pen komat aphansi vote kepiji ma hala lapen komat abangphusi ilitum aphan Karbi Anglong along meklangno olangno kachoklem pen hala abangpi aphan kangsai thekji hala abang ilitum matha pon pame pame sinang. Ilitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ke lake alam chotlo. Ilitum aphan ingsai si ingsai pilo Karbi Anglong along. Theklonglo ke nangtum PGR VGR alongle aphong aphong le video selam sitame po ponang verlo. Athe ning masi ingsam sedetlo. Non pu sitame alangli kachechak alam chak ke non pu ta eviction masi eviction si. Lapuson athaksi alangli ke alam chak ke palam lap palam laplo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum matha dun pame sinang. Lapen nanglitum pini video abang lapusi pajumok kapo. Kardom.